tahaksin rääkida ühe loo, mis on seotud suure unistusega. Unistusega, mis tänaseks on muutunud muinasjutuks. 1989. aastal alustati siia sellele täna tühjale platsile suure kultuurikeskuse ehitamist. Aeg muutus, ehitus jäi seisma ja tekkis niisugune tunne, et seda ei lõpetata mitte kunagi. 1990. aastal tuli Raplasse üks soliidne härrasmees Lääne-Saksamaalt, kes ütles, et tal on raha ja ta tahab selle hoone valmis ehitada meie kõigi hüvanguks. Ehitustöö hakkas üsna kiiresti peale ja varsti tuli ta välja oma tõelise unistusega. Siia oleks pidanud tulema suur kultuuritempel ja sinna minu selja taha oleks pidanud sündima suur filmilinnak. Unistus nägi ette, et seal taga oleks võinud olla kaks lastefilmistuudiot, dokumentaalfilmistuudio ja kunstilise filmistuudio. Kogu Rapla oleks pidanud saama Euroopa, aga võib-olla isegi maailma tähtsusega filmilinnaks, mis tolle härrasmehe ettekujutuses ei oleks tohtinud alla jääda Hollywoodile. Õige varsti hakati seda ehitus siin nimetama Hollywoodiks ja täna kannab see tühi plats Hollywoodi platsi nime. See mees oli 60. aastatest Eestis väga tuntud ja väga armastatud muusik ja helilooja Toivo Kurmet, kes emigreerus 70. aastate lõpus Eestist kõigepealt Rootsi ja siis Lääne-Saksamaale. Nii kummaline kui see ka ei ole, see unistus haaras meid kõiki, kes me tolle ajal Raplas olime. Kuigi see oli täiesti ulmeline ehitada Raplast väikesest hallist alevist midagi niisugust, mis maailmas vastu kojab, tundus üsna ulmeline olevat, aga me uskusime sellesse tolles ajas. Paraku on nõnda, et kõik unistused ei realiseeru ja mõni unistus muutub ajamöödudes muinasjutuks. Ka selle hoonega läks nõnda, et ühel hetkel said selle ehituse jaoks varutud rahad otsa. Toivo Kurmeti enda saatus kujunes üsna keeruliseks, ta mõisteti süüdi. Ta oli 2,5 aastat vanglas, tuli vanglast tagasi haige ja murtud mehena ja see hoone, mis siin oli, lasti õhku. See on üsna sümboolne lugu 90. aastate Eestist, kus me olime sattunud täiesti uude olukorda, kus me võtsime ideid vastu suutmata täpselt aru saada, kuidas need on võimalik realiseerida ja kas need üldse on võimalik realiseerida. Siin selja taga hakkas tulema Kurmeti muusika. On ilus, et see unistus on täna veel siin elus. Võiks öelda, et selle platsi all olevatesse keldritesse on maetud üks suur unistus, mida me kanname iseendas siiski veel edasi.